ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبع هداه إلى يوم الدين. قال الله تعالى في كتابه الكريم: يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات. وقال حبيبنا صلى الله عليه وسلم: من سلك طريقا يلتمس فيه علما إلا سهل الله له طريقا إلى الجنة. وقال أيضا: طلب العلم فريضة على كل مسلم ومسلمة، أو كما قاله نبينا صلى الله عليه وسلم. Alhamdulillah, syukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Di subuh Jumat yang mulia ini, sama-sama kita banyak-banyak membaca alhamdulillah, syukur kepada Allah Ta'ala karena selalu kita diberikan hidayah taufik, diberikan umur sehat walafiat, diberikan Allah Ta'ala iman, diberikan kekuatan hati, anggota badan kita, sehingga kita bisa berhadir sama-sama mentaati Allah Subhanahu wa Ta'ala, yaitu tadi sembahyang subuh disertai dengan berjamaah, kemudian baca wirid-wiridan, dan diteruskan kuliah subuh setiap subuh Jumat. Harapan kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, mudah-mudahan apa yang kita laksanakan ini diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala dan menjadi simpanan untuk modal keselamatan kita dunia wal akhirah. Karena baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menyebutkan, orang mati itu يتبع الميت ثلاث, yang mengikut mayit itu ada tiga, أهله وماله وعمله، فيرجع اثنان أهله وماله ويبقى واحد وهو العمل. Ada tiga yang mengikut orang yang mati. Pertama, أهله, keluarganya. وماله, harta-hartanya. وعمله, dan amalnya. ويرجع اثنان, maka akan kembali bulik dua. أهله وماله. Yang bulik أهله, keluarga, dan harta-harta. Semua keluarga bulikan. Semua harta tertinggal barataan. ويبقى واحد, yang setia, yang bujur-bujur mengawani itu jar Nabi satu aja. Amal. Nah, وهو العمل, yaitu amal. Nah, amal ini ada amal baik, ada amal nang kada baik. Maka kedua-duanya itu nanti akan di dalam kubur, ujar ulama, diserupakan dengan warna, dengan orang bentuk seperti orang hirang. Kalau hirang berarti itu amal jahat. Kalau inya putih berarti itu ada amal nang baik-baik, sembahyang, puasa, menuntut ilmu, bersedekah, itu kena jadi putih. Dan itu akan menjawabi segala apa pertanyaan-pertanyaan yang ditanyakan oleh dua orang malaikat yang dikirim Allah ke dalam kubur, yang mana setiap orang menalakin ada berucap, apabila datang dua orang malaikat, jar. Nah, maka malaikat itu ngarannya Munkar dan Nakir, ya lah. Nah, itu betakun, maka nang menjawab itu adalah ya tadi amalan tadi itu. Bila inya banyak amalannya, nah, makanya kada punya Allah Rabbi ini semuanya dijawabinya itu pang barataan, napa-napa yang ditakunakan malaikat dijawabinya. Apabila banyak amal jahat, maka inya ini nang melarang menjawab. Siapa? Nang amal yang berwarna hirang tadi itu. Nah, maka amalan-amalan ibadah, sembahyang, segala-galanya itu akan dibentuk oleh Allah Ta'ala, kaina akan membantu menjawabi segala apa pertanyaan-pertanyaan di dalam kubur, dan sampai dia itu maumpati kita ke akhirat, sampai ke padang mahsyar, sampai ke dalam surga. Mudah-mudahan kita dikumpulkan dalam surganya Allah. Amin ya rabbal alamin. ومن أخلاق السلف الصالح رضي الله عنه ملازمة الكتاب والسنة كلزوم الظل للشاخص، ولا يتصدر أحدهم للإرشاد إلا بعد تبحره في علوم الشريعة المطهرة. Semalam kita membicarakan daripada akhlak salafus saleh radhiyallahu anhum, yaitu mulazamah, bepegang banar lawan Al-Quran dan Sunnah, dan seperti melaziminya bayangan bagi seseorang. Jadi di mana ada orang, di situ ada bayangan. Bila ada bayangan ini berarti itu orangnya. Nah, nang kaya itulah gambaran daripada akhlak salafus saleh lawan bapegang kuatnya lawan Quran dan hadis. Semua gawian-gawiannya ada dalil-dalilnya, sesuai lawan apa nang dilajarakan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sebagaimana bayangan maumpati urang, jadi mana urangnya, bayangannya, artinya anu tarus sama berterus menerus. Urang salafus saleh dahulu selalu dengan Quran dan hadis. Wala yatasadaru ahaduhum lil irsyadi, dan mereka tidak memberikan petunjuk kepada seseorang, tidak maju salah seorang mereka untuk memberikan petunjuk kecuali sesudah melaut ilmu syariatnya nang bersih. Sehingga jar sidin, yatla'u ala jami adillatil madzahibil mundarasati, sehingga dia bisa menghadirkan semua dalil-dalil mazahib, ulama-ulama mazhab yang al-mundarasati, yang binasa, wal musta'malati, dan nang masih dipakai. Kan ulama kita nang mazhab ini nang terkenal ampat mazhab. Ya, Abu Hanifah ialah Imam Hanafi, Imam Maliki, Imam Syafi'i, Imam Hambali. Nah, ampat mazhab. Tapi nang terkenal pada mazhab itu banyak. Dan ada nang mundarasah, nang sudah hilang, nang kada dipakai orang lagi sudah. Seperti pada dahulu, seperti Imam Hasan Basri, ada mazhab Imam Hasan Basri, mazhab Imam Sufyan Sauri. Nah, ada mazhab mereka tapi hilang sudah. Karena mungkin murid-muridnya kada ada yang manarusakan atau kada ada nang manulis kitab, sehingga setelah beliau meninggal dunia, hanya hilang. Nah, nanti. Tapi ada mazhab nang dikekalkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala sampai wayah ini, yaitu nang mazhab kita, mazhab Syafi'i itu di Indonesia khususnya. Kemudian pulang di India ada mazhab Hanafi, mazhab Imam Ahmad, mazhab Imam Malik di mana, di daerah Mekah di situ mazhab Maliki. Nah, itu mazhab nang bahari jua, cuma ini nang masih dipakai. Maka ulama-ulama akhlak di apa, orang-orang salafus salih dahulu, mereka tahu banar lawan mazhab-mazhab, dalil-dalil ulama-ulama nang dahulu nang sudah kadada lagi kelihatan dalil anunya, pangikutnya, atau nang masih diumpati urang. Nah, cuma nang paling banyak mayoritas di antara mazhab nang ampat itu, nang paling banyak pengikutnya adalah mazhab Syafi'i. Nang yang pasti dahulu kita di Indonesia ini hampir-hampir sabarataan Syafi'i. Sembahyang barataan maandak tangan di atas dada. Ya, pokoknya sembahyang-sembahyang kita nang batakbir, bismillah tu Syafi'i itu ngarannya itu. Nah, ada buhan India tu ada nang tangan di bawah pusat. Nah, itu ada jua sembahyang kaya itu tah. Itulah ada urang sana, ada nang kada bebismillahan. Mazhab Maliki sunat aja bebismillah tu. Allahu Akbar. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Nah, itu berarti mazhab buhannya itu. Karena inya memadahkan Nabi kada membaca bismillah. Nah, ujar kita mazhab Syafi'i, Nabi bismillah jua. Jadi masing-masing tu ada dalilnya jua. Nah, cuma bila kita ke Makkah tu jar, karena kita mazhab Syafi'i, maka kita tetap membaca bismillah walaupun imamnya kada bismillah. Wa yasiru yaqta'ul ulama fi majalisil munadharati bil hujajil qati'ah. Maka jadilah mereka-mereka itu memutus, artinya ulama-ulama pada majelis perdebatan dengan dalil-dalil yang kuat dan dalil-dalil yang jelas. Artinya, kalau seandainya mereka ini berdebat dengan masing ulama-ulama, maka mesti jawaban buhannya tu puas di anu, didangarakan dan bujur-bujur pas dengan dalil Qur'annya. Wa kutubil qaumil masyhunati bizalika, dan mereka menguasai dengan kitab-kitab nang dipakai oleh mereka, kama yazharu min aqwalihim wa af'alihim, sebagaimana itu nampak di dalam perkataan mereka dan perbuatan mereka. Artinya, ulama-ulama salafus salih dahulu, dalilnya ya nang dipakainya. Perkataan mereka yang di dalam kitab tadi itu. Kadada nang lepas daripada semua kitab, kadada nang lepas daripada ilmu pakaian. Dalam kitab bisa bujur nang kaya itu sidin tu jar. Di dalam anu apa ngarannya, jaka kita istilah nang gawian akhlaknya persis napa nang di dalam kitab nang dipelajari oleh ulama-ulama kita dahulu. Nah, itu urang daripada akhlak salafus saleh. Nah, wa qad kana sayyidu taifati al-Imam Abul Qasim Junaid radhiyallahu anhu yaqul, dan sungguh adalah penghulu sekalian bubuhan ahli sufi. Siapa? Nang bubuhan ahli sufi nang anunya nih, nang penghulunya, yaitu Al-Imam Abul Qasim Junaid Al-Baghdadi radhiyallahu anhu. Imam Junaid Al-Baghdadi, ujar sidin apa? Kitabuna hadza, yakni Al-Quran, sayyidul kutub, wa ajma'aha, wa syari'atuna awdahu syara'i, wa adaqqaha, wa tariqatuna, yakni tariqatu ahli tasawuf, musyayyidatun bil kitabi wa sunnah. Kitab kami ini yaitu Al-Quran. Al-Quran ini, jar sidin, sayyidul kutub, penghulu sekalian kitab. Jadi artinya apabila orang tuh mengaku tasawuf, kan ini kan penghulu tasawuf nih, Imam Abul Qasim nih bosnya orang tasawuf sudah. Kitab kami ini, pegangan kami ini yaitu Al-Quran. Dan Al-Quran ini adalah sayyidul kutub, artinya penghulu sekalian kitab. Bila kitab-kitab nang lain ini, anu, kada sesuai lawan Quran, lepas. Pokoknya Quran pang sudah. Apabila lepas daripada itu, itu lain tasawuf ngarannya. Kada orang misalnya tasawuf, anu, apa ngarannya, orang nang tu jar ahli sufi sidin tu jar. Tapi pina kada puasa. Ramadan misalnya kada berpuasa-puasaan. Maka dalam Quran ada dalil, "Ya ayyuhallazina amanu kutiba alaikumus siyam." Ada aja kitab buhannya tu jar, nya Ramadan tu dipindah kepada bulan Syawal misalnya. Nah, ya kada dalam Quran kaya itu. Walaupun kaya apa haja banyaknya amalnya, tapi bila bulan Ramadan kada puasaan misalnya, kena bulan Syawal sabulanan. Hari raya haji dipindah pulang. Ada jua kitabnya misalnya nang kaya itu, misalnya tu lah. Nah, berarti itu lain tasawuf. Ujar Imam Junaid, itu lain. Kami ahli tasawuf, pegangan kami nang kitab nang paling utama ya Quran. Bila kada sesuai lawan Quran, lain sidin. Nah. Dan Quran itu adalah nang paling menghimpun sudah segala-galanya. Wa syari'atuna awdahu syara'i. Dan syariat kami ini paling jelas syariat sudah. Artinya nang paling maamalakan Quran, nang paling maamalakan syariat itu adalah bubuhan kami ahli tasawuf. Ujar imam ketua daripada ahli sufi, yaitu Imam Junaid Al-Baghdadi radhiyallahu anhu. Jadi bila orang tu lah tinggi mengaku tasawuf, mengaku ahli sufi macam-macam, kada sesuai lawan Quran, kemudian syariatnya kada jelas, syariatnya tu ya tadi, sembahyang kadang-kadang di Makkah sembahyang bakisah, kadang-kadang di Gambut ya, sakalinya di Al Mukarramah, Al Kamar sakalinya sembahyang. Di mana? Di dalam kamar pang sudah. Wah, pandiran kisah nang tasawuf tu pang sudah, kisah hati paling bersih. Tapi lah tu ya Allah, urangnya sembahyang. Misalnya tu lah, ujar Imam Al-Baghdadi, syariat kami ini jelas. Sebagaimana syariat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kami kaya itu jua. Nah, kan wahini urang macam-macam nih nang tasawuf-tasawuf nih, han, tauhid tu sudahnya pang, nang kada biasa sembahyang tu sudahnya itu nang kulit-kulit aja ngintu tu jar. Meluasi luang burit ha sembahyangnya, Nabi tu jar kada itu jua nya. Nah, ternyata lain tu sudah. Kita marah orang biar jurang wali, kenapa kah? Ya kita Nabi Muhammad kada kaya itu, itu sudah. Syariatnya orang-orang ahli sufi itu adalah paling jelas syariatnya. Artinya kalau kita hendak melihat syariat, lihati ahli sufi. Nah, bila inya bujur sesuai, berarti ya tuh. Wa adaqqaha, dan yang paling teliti kami ini, paling hati-hati kami ini sudah. Kadada orang ahli sufi itu sembahyang sembarangan lo, kadada. Kadada orang ahli sufi itu misalnya orang haram inya boleh, jarang itu. Kadada, inya bedahulu lagi. Orang haram inya haram banar. Orang puasa, orang sunat inya bisa jadi wajib. Artinya apa ya? Gawianku mun situ aja anu batahajud sunnah aja, mun aku ni kada kawa kada aja. Nah, bubuhan kami ni mudahnya nang kaya itu, seakan-akan seperti itu tuh. Amun nang paling lemah syariatnya, mengikut Qurannya kada mangaruan misalnya, Tapi masya Allah, mun pandir ini seharian kisah tasawuf aja. Kada bebubulikan lagi, di warung aja nah, habis wadai kada bayar-bayar, pun Tuhan berataan, makasih wan Tuhan aja jar. Aku kada berterima kasih lawan situ aja, aku langsung lawan Allah Ta'ala aja lah aja. Bah, jurang bayarnya mana bayarnya? Di akhirat jar. Bah, bayangkan. Dan sakalinya misalnya kayak itu pandiran kisah-kisah nang Tuhan, akhlak, ulama-ulama nang dikisahkan, nang wali-wali nang kada kelihatan walinya tuh nah. Nah, kada jelas lagi misalnya, maka ini jangan diumpati jar sidin. Itu lain buhan kami, lain tarikat kami jar sidin. Wa tariqatuna, yakni tariqatu ahli tasawuf, tariqatu ahli tasawuf, tariqah kami ahli tasawuf ini musyayyadatun bil kitab wa sunnah, terikat dengan Quran dan hadis. Artinya kadada nang lepas daripada Quran, kadada lepas daripada hadis. Bila inya malah lain daripada Quran hadis, lain tarikat kami itu jar sidin, mangaku-ngaku aja ngarannya. Faman lam yaqra'il Qur'an wa yahfaza sunnah wa yafhamu ma'aniha la yasul iqtida. Siapa yang kada membaca Quran, kada memelihara sunnah, kada paham makna-maknanya, tu jangan diumpati jar sidin. La yasul iqtida'u bihi, kada sah meumpati dengan dia. Ini orang ahli tasawuf, bosnya nih nak mengaku macam-macam, mengaji sekalinya salah-salah. Wa dzalika jazaa'uz zalimin, ya. Wa dzalika jazaa'uz, huruf-hurufnya aja salah-salah barataan. Kitab nang dipelajari, kitab barincong sekalinya. Tulisannya, masya Allah, tulisan gambar-gambar nang ada orang tuh nang buku kitabnya nih, sawakan nih. Bismillah. Di sini ada Muhammad, sini Allah. Nah, macam-macam bahasa Indonesia bukunya. Nah, lawan beudu sakalinya kada basingsing tangan. Gin sini aja nah. Nah, wudu sudah ya lagi. Talinga nah beudu misalnya asa kaya batampungas aja. Sakali bazikiran, la ilaha illallah, nah, banu hilangan akal barataan sudah. Nah, itu ujar Imam Al-Baghdadi, itu kada tahu di sunnah, kada tahu di Quran. La yasihhu, kada sah diumpati. Wahini-wahini kan orang banyak yang pina penampilan bagus, kemudian pulang terbukti pulang bisa macam-macam lah pulang. Sakali mengaji, salah bacaannya, atau kada bisa sakali. Hah? Maartiakan ada nah wahini tuh lah, mulai di YouTube tuh lah. Maartiakan anu tuh, apa tuh ngarannya? Nah, ini anu tuh ngarannya nah, al ulama warasatul anbiya lain, apakah ada nang lain daripada itu Qurannya tuh? Jadi salah maartiakan. Nah, jadi masti jar sidin urang nang batasawuf itu Quran, menjaga diri sunnah-sunnah. Nah, tapakai itu paling manyunah sudah. Kemudian paham pulang lawan sunnah, lawan Quran tadi tuh. Ayu ja umpati jar sidin. Amun kada kaya itu kada usah jar sidin. Siapa kah, kaya apa kah, padahal orang wali kah, padahal keturunan Syekh Siti Jenar kah, siapa kah? Apabila kada sesuai lawan nang perintah syariat, lawan Allah Subhanahu wa Ta'ala kaya apa? Dah, marah orang kasituan tulakan, biar sakampungan orang kasitu, kita soranganannya misalnya. Mana salah ya? Kenapa ya? Karena itu kada usah diumpati jar sidin. Nah. Wa kana radhiyallahu anhu yaqulu li ashabihi. Ujar Imam Junaid Al-Baghdadi ini pulang berkata kepada murid-murid sidin, "Lau ra'aitum rajulan qad tarabba'a fil hawa fala taqtadu bihi hatta tarau san'ahu indal amri wan nahyi." Jikalau kamu melihat seseorang nang basila di atas angin, mun ikam jar sidin melihat ada urang basila di angin, kan harat banar tarabang berarti nih. Alam pada burung halang lagi sudah. Basila di atas angin. Fala taqtadu bihi, jangan diumpati dengannya. Jangan diumpati dahulu. Hatta tarau, sehingga kalian melihat san'ahu, perbuatannya, indal amri, ketika perintah Allah, wan nahi, dan larangan Allah. Lihati dulu jar sidin nang tarabang di angin tadi tuh, nang basila nah. Misalnya ada melihat nih lah, lihati dulu inya kaya apa melaksanakan perintah dan bagaimana terhadap larangan Allah. Bayang kada urangnya, puasa kada, nang wajib-wajibnya dulu. Sekarang imbah sudah selesai nang wajibnya, nang dilarang pang sakalinya urang tadi saraba rasuk. Larangan digawi, perintah digawi jua. Jadi bagi sidin tuh halal barataan sudah, nang haram-haram bagi kita tuh halal sudah. Syekh Abdul Qadir Jailani kan pernah didatangi oleh cahaya. Sidin waktu bakhalwat, sakalinya ada cahaya tarang banar. Ujar cahaya tadi basuara, "Ya Syekh Abdul Qadir, aku adalah Tuhanmu. Apa yang aku haramkan sekarang sudah kuhalalakan wan ikam sudah. Ikam sudah lulus jadi wali sudah. Kada usah lagi sembahyang. Tuh, handak minum-minuman, handak bazina, halal," jar si cahaya tadi nih. Habis tuntung sembahyang, Syekh Abdul Qadir tadi maambil pasir, tawakan sidin wan cahaya tadi. "Jauh ya syaitan, jauh ya mal'un," jar sidin. "Jauh sana. Dasar syaitan ini nih," sidin. Hilang cahayanya tadi. Imbah itu, lalu ada suara, "Ya Abdul Qadir, hai Syekh Abdul Qadir, dari mana ikam tahu aku ni syaitan?" Nah, ya ai syaitan jua ai sakalinya. "Di mana ikam tahu aku ni iblis, syaitan?" Ujar Syekh Abdul Qadir, "Tadi waktu ikam mengucap, 'Akulah Tuhanmu,' nah, itu satu sudah. Kada mungkin ada urang mangaku Tuhan. Yang kedua, ikam baucap, 'Aku halalkan nang apa aku haramkan.' Nah, itu tuh jelas sudah lain Tuhan kaya itu. Sebab kada mungkin Tuhan mahalalakan nang haram. Walaupun khusus gasan saurang nih, khusus, kadada. Mulai zaman Nabi Adam sudah lah, sampai hari kiamat lah, kadada Tuhan mahalalakan nang haram. Bila sudah nang wa yahrumu, haram ini, haram itu, sudah. Itu siapa haja haram barataan. Nah, ikam tadi mamadahakan, "Aku Tuhanmu, nang apa aku halalkan, aku haramkan, sekarang bebas ikam sudah." Nah, itu ujar Syekh Abdul Qadir, "Aku tahu bahwa ikam tu syaitan nang manipu aku." Ujar iblis napa baucap, "Aku telah menyesatkan dengan cara seperti ini 70 para aulia sudah. 70 buhan wali sudah sasat. Ada nang kada sembahyangan lagi, ada nang saban malam bazina haja. Kenapa? Allah memuliakan sudah." Dikira Tuhan sakalinya tadi. Nah, maka ujar Imam Ajun Al-Baghdadi, kalau ikam malihat urang bakaramat, misalnya sampai tarabang di angin, basila sakalinya sidin tadi tuh, alahan pada nang Wiro Sableng lagi sudah meluncat-luncat, tarabang sidin tadi misalnya, "Oh, akulah ini nih, aku nih si anu, si anu." Jangan sidin, lihati dulu. Lawan perintah Tuhan bagaimana? Lawan larangan Tuhan kaya apa? Amun saraba-sarabanya tasarah sidin aja. Nah, fa in ra'aitumuhu mumtasilan li jami'il awamiri al-ilahiyah. Mun ikam malihat inya malaksanakan semua perintah-perintah Allah, dasar bujur sidin. Sembahyang bagus. Kamudian pulang napa ngarannya? Ya tadi, menjaga wa mujtaniban li jami'il manahi, dan menjauhi semua nang dilarang. Fa'taqiduhu, maka yakini haja dasar bujur inya tu wali. Waqtadu bih, umpati haja jar sidin. Dasar bujur tu syariatnya jalan, kamudian pulang nang dilarang pulang dianuakan, dijauhi sidin. Wa in ra'aitumuhu yukhillu atau yakhillu bil awamir wala yajtanibul manahi fajtanibuhu. Tapi amun ikam malihat inya itu cedera dengan perintah Allah, cedera, kada tapi tagawi jua, meremeh-remehakan ha pulang. Orang sembahyang, padahakannya kada sampai, padahakannya kulit misalnya. Orang melaksanakan syariat, randah tu ilmu tu masih. Nang tinggi tu kada basambahyangan lagi. Dalam tahu ikam tahu lah jar. Ikam tu siapa nang disambah jar. Nah, ditakuninya pulang orang sembahyang nih. Maulah orang sembahyang ragu-ragu aja. Kada tahu mun kada tahu nang disembah, paraya sembahyang jar. Nah, ini ada orang nang kaya itu tuh kadang aja. Takuni nang di masigit, ya tahu lawan Tuhan lah, kenal lawan Tuhan lah, sudah lah. Mun kada kenal, napa sembahyangnya malalapai, nyambah siapa inya jar. Nah, ini sudah kada, sudah jadi hantu, mahantui urang pulang. Kaya itu tuh ada pendapat misalnya. Nah, seorang sudah kada sembahyang, sudah membawai urang pulang, melamahi urang pulang, ini murtad sudah hukumnya. Dalam kitab Sulamut Taufik Urang nang maramihakan kawajiban, urang maramihakan perintah Allah, murtad. Apa arti murtad tu ya? Kaluar daripada Islam sudah. Azan nang kaya kambing haja suara nang misalnya nih lah. Nah, kada boleh jua kita mahina azan lah. Sama ja Gus Kumpul jar, napa ngarannya dahulu tuh? Urang ni mutong koko. Napa dipotong koko jar? Sunnah anu Pak Haji jar, hari Jumat. Panjangi kada apa-apa jua. Nah, ini cedera imannya sudah itu. Jangan kita sekiranya sudah kada maamalakan sudah manui urang pulang misalnya. Nah, dosa saurang sudah banyak, tambahi pulang mandusai urang, maulah urang badosa. Amun nang kaya itu jar Imam Abu Dadi, tinggalakan aja. Lawan larangan inya paiyanya, lawan perintah Allah Ta'ala, bilang ada digawinya, jadi Tuhannya sudah. Fajtanibuhu, jauhi dia, jauhinya, biar tarabang lah, biar nang kaya apa haja karamatnya. Nah, kita ni kan kadang-kadang urang Banjar ni lah katuju ziarah wali hidup jar. Nah, ziarah wali di mana ada, di situ ada wali. Bakurung dalam kamar sidin jar 15 tahun sudah. Nah, sakalinya kamarnya anu kasibut. Hanyar pulang paku-pakunya 15 tahun. Jar kita mun 15 tahun buruk seharusnya. Ini pina becat. Pakunya hanyar masih, kasibutnya hanyar, tu kamar sidin jar 15 tahun sidin di situ. Kita guyang-guyang-guyang kadada pina rumah nang anu kada. Nah, ini nyata nih badusta sudah nih dah. Kalambu dikuningi barataan, karena kahandakan bakaramat sudah. Sarumahan kuning, catnya kuning. Kemudian pulang kain kuning nang kain di urang mati tu diandaki di kalambu saurang sudah. Minta banyu anu mbah jar. Sakali kita dangarakan bacaannya kadada sakalinya. Baitnya kan kadada. Nah, banyu sudah banyak di rumah sidin tu, banyu aqua beberapa dus. Hei, ini ada bubuhan mana kan katuju nang kaya itu tu. Situ ada jar kasituan tulakan. Dililihati dahulu, takuni urang kampung situ ja kada tahu pada ngintu jadi wali. Urang kampung situ kadada yang ziarahan ka situ. Soalnya datangan sabis, dua bis, ka situ manuntii. Salawar handap haja kena. Nya jadi dasar kaya itu ja gigilaan urangnya jar. Ada nang kaya itu tu ada. Kita suah, ya kita ke mana bu nih baziarah, ziarahan nih. Ada wali hanyar guru aja lah. Wali hanyar jar. Ayo aja kok, jadi melihat, astagfirullah jaku nih. Ini guru aja 15 tahun ja sidin bakhalwat situ sudah. Ulun janguk-janguk, hanyar kasibutnya. Kemudian pulang kuning barataan rumah sidin, banyu aqua banyak pang sudah, betulisan situ wali si anu ja. Nah, betulisan sudah ada ya, ini datangan aja tuh urang tuh malaran ai. Pian bari 5.000 saurang aja lah. Sekali sabulan pian, kali urang dua tiga bis datang ke situ. Kena gambar-gambar lawan guru si anu, nah, andaki nang bagambar lawan tuan guru, tuan guru nih, mun handak terkenal aja. Basuh nang 10 R. Ya lah. Nah, andaki abah angkat. Nah, jadi ham sudah. Jadi aja sudah. Kalah tuan guru nang aslinya. Nah, misalnya tuh lah. Nah, jadi napa ngarannya tuh? Ya kaya itu pang sudah zaman, akhir zaman nih urang dunia nih pang sudahan. Ngalih bacari kalo leh. Cari duit ini ngalih mencari gawian, ngalih mau kada mau dah. Nyaman kaya sidin aja. Udah ikam badua batiga kena nang mahabarakan di WA di mana ada wali hanyar, wali harum misalnya ada. Ada jua semalam. Punya macam-macam kita jadinya katuju. Ada nang bakaramat, sakali lihati kucing nang mati. Ziarahan, ka situ ziarahan, sakali jar urang kampung mana tu jar tunggulnya, ibak nang anu napa ngarannya tu, bagalambika, balambika kah? Nah, balambika nang naik ke atas tihangnya. Iya, balambika nang itu kada mesti wali itu ya Allah. Urang situ kaya apa dahulu nang bubuhan urang kampung situ. Ini urang hanyar guru anu ja nang mati sini hanyar tatamu si anu tamimpi ja hajatnya kabul sakalinya. Nah, mudah kaya itu tuh kita tuh han. Lihati dulu waktu hidupnya kaya apa. Sakalinya ja urang kampung situ. Itunya mati tuh dibunuh urang dahulu, mancuntan ayam urang. Lalu ada nang bailang keluarganya tatinggal karudung kuning, tatinggal. Nah, dikira urang menggantung kain kuning, padahal karudung kuning wara tatinggal di situ bahari-hari, bahari-hari. Nah, dikira wali di situ bakaramat. Nah, padahal maling wara ai nang mati misalnya tuh nang kaya itu tuh lah. Nah, maka kita kada usah, lihati dulu urang-urang nang parak-parak situ dulu. Amun jar urang situ Aku ni, sidin arwah ni dasar anu pang jar bahari jar, uma sembahyang bajamaah kada suah tatinggal. Kemudian bulan-bulan puasa tu jar, Quran tu pang sidin dibaca. Saleh tu berarti urang saleh ngarannya itu tu. Han, kada bisa manyambati urang sidin, kada bisa ini, kada bisa ini. Itu paling kada urang saleh. Amunnya kada bakaramat jua tu lah, tu urang saleh itu sudah. Tapi amun kita nang kada tahu macam-macam ini, ya kaya itu pang sudah. Nah, bes itu uji tu wasiat sidin bahari. Biar ikam kaya malihat urang tarabang kaya apa haratnya aja sih, biar kaya apa ini, lihati dulu kaya apa inya lawan parintah Allah. Ini bila ada urang bekisah-kisah sembahyang, ceramah kisah sembahyang, sembahyang tarus dipandirakan guru tu lah jar. Kaya apa garang sembahyang tu dahulu jar. Nang baru sujud tu lain jar. Nang selama berdiri itu lain sembahyang tu jar. Itu menyambah, siapa disambahnya? Han. Kaya apa nang itu kita misalnya. Sudah saurang kada sapanyambahyang, tambahi pulang mahina urang sambahyang. Pokoknya dalam kaidah kita, bila mahina kebaikan itu tu min asbabi riddah, sebab murtad. Nah, bila murtad tu dalam kitab Irsyadul Ibad, urang murtad itu kada boleh dikuburakan di pakuburan urang Islam, kada boleh dimandii, buang ka laut sana itu gitu aja. Nah, itu urang murtad tu. Atau urang nang babulik-bulik agama tu pian, kadang-kadang Islam, kadang-kadang kada. Pas mati lah kada Islam misalnya, itu aja kita kada usah disembahyangi gitu padahal tu. Wa qala Abu Yazid Al-Bustami radhiyallahu an. Ini ujar Imam Abu Yazid pulang. Ini ulama besar jua dan waliullah jua ini. Lau nazartum ila rajulin u'tiya minal karamati hatta yartaqi fil hawa fala taghtarru bihi. Sama kurang lebih inilah. Seandainya kamu melihat seorang laki-laki nang diberi karamat sehingga dia naik ke angin, terbang, fala taghtarru, jangan tertipu dulu jar sidin, hatta tanzuru, sehingga kamu melihat, kaifa tajidunahu indal amri wan nahyi wa hifdzil hudud wa ada'i syariat. Sehingga kamu melihat dulu, kamu handak tahu dulu kaya apa dia melaksanakan perintah, kaya apa dia masalah larangan, kaya apa dia memelihara agama tentang had, had aja kita batasan agama nih. Ini kada boleh, bagi sidin boleh sekalinya barataan. Lain bagi sidin. Dan bagaimana dia menunaikan syariat Nabi. Nah, ya jalan sama nasihat para wali-wali kaya itu barataan. Bubuhan orang-orang salafus saleh kadada nang apa jua, halal, halal, boleh jadi ikam. Kadada pang nang kaya itu, seberataan sama aja. Bahkan mereka-mereka itu kita makruh inya haram. Ini wani lagi. Kita sudah bagi kita cerita tu bagi mereka makinnya ya lagi kada. Nah, ini nang bujur-bujur nang anu nih lah ulama nang salafus saleh dulu. Ini yang nang ada seandainya nang lain-lain tu tasarah aja itu. Nah, cuma jar sidin ya kaya itu pang sudah. Wa qasad Imam Abu Yazid Al-Bustami rahimahullahu ta'ala ba'da man wusifa bil wilayah. Menuju